Agradezco a ti, Adonai bendito, Rey eterno, por devolverme mi alma y regalarme un nuevo día. El alma que me diste es un tesoro puro que viene de ti. Mientras respire, siempre te alabaré. Bendito seas, Adonai, Señor nuestro, Rey del universo. Te agradezco por la inteligencia que me permite distinguir el día de la noche. Bendito seas, Adonai, que liberas a los que están presos, das fuerza al cansado y cubres todas nuestras necesidades. Bendito seas, Adonai, que creaste el mundo con tu poder y formaste al ser humano con sabiduría. Bendito seas, Adonai, que llenas de honor y alegría a Israel. Gracias te doy porque escogiste a tu pueblo para ser sacerdotes entre las naciones y esparcir así la luz de tu Torá. Bendito seas, Adonai nuestro, Rey del universo, que quitas el sueño de mis ojos y el cansancio de mis párpados. Que así sea tu voluntad, eterno, mi Señor y Señor de mis padres. Ayúdame a seguir tus caminos y a cumplir tus mandamientos. Aparta de mí los malos deseos, apártame de la mala inclinación y apégame a la buena inclinación para tener buenos pensamientos y deseos, y ayúdame a que controle mis impulsos para que te sirvan. Dame hoy y siempre tu favor, tu bondad y tu gracia, para que todos los que me vean me miren con buenos ojos. Bendito seas, Adonai, que haces el bien a tu pueblo. Que así sea tu voluntad, eterno, mi Señor y Señor de mis padres. Líbranos hoy y siempre a mí y a mi familia y a mis seres queridos, de las personas malvadas, de los malos deseos, de malas compañías, de malos vecinos, del mentiroso, del envidioso, del corrupto, del malediciente, del burlador, del ladrón, del asesino y de todo aquel que quiera hacernos mal. Líbranos de toda maldad y de nuestros enemigos. Líbranos de accidentes, de enfermedades y de juicios negativos en nuestra contra. Adonai nuestro, que las palabras de tu Torá sean siempre dulces en mi boca, que nosotros como nuestros hijos y todas sus generaciones conozcamos tu nombre, estudiemos tu Torá y la guardemos en nuestro corazón para cumplirla. Bendito seas, Adonai nuestro, soberano del universo, que nos diste tu Torá. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod, Malhutó Leolam Baed. Adonai bendito, Rey del universo, que tu gran nombre sea reconocido como santo en todo el mundo. Que tu reino llegue pronto y que todos nos sintamos orgullosos de seguirte y de ser tus hijos. Sálvame por el poder de tu nombre. Bendito seas, Adonai, que haces santo tu nombre entre las naciones. Que se haga tu voluntad aquí en la tierra así como se hace en los Shamayim. Eterno, mi Señor y Señor de mis padres, ten piedad de mí y de mi familia. Perdona mis errores y escucha mis oraciones por los méritos de nuestro santo y justo Mashiach Yeshua, hijo de David. Adonai nuestro, soberano del universo, acompáñame hoy durante todo el día en todo lo que haga. Sostén mi mano y guíame para hacer tu voluntad y cumplir tus mandamientos. Que mi alma te alabe y te honre durante todo este día. Que tu aliento y tu inspiración estén siempre conmigo. A ti bendigo y exalto, eterno, porque tú eres mi roca y mi refugio, Elohim de mi salvación. ¿A quién iré, Señor, sino a ti? Adonai bendito, cantaré alabanzas a tu nombre, y todos los que te aman reconocerán con alegría que eres santo. Porque tu enojo dura poco, pero tu bondad es para toda la vida. Eterno, mi Señor, siempre te alabaré. El Eterno será Rey sobre toda la tierra. En ese día Adonai será uno y su nombre uno. Adonai, bendito seas tú, Elohim eterno. Tú eres mi escudo y mi fortaleza por siempre. Bendecidos son los que viven en tu casa, por siempre te alabarán. Adonai nuestro, tu reino permanece para siempre, y tu poder alcanza a todos. Por eso hoy te alabaré. Delante de mí está tu gloria, y por eso en todo lo que haga hoy me irá bien. Tú sostienes a los que tropiezan, y levantas a los que sufren. Por eso hoy te alabaré. Con esperanza todos dirigen sus ojos a ti, y tú les das su provisión en su tiempo. Abres tu mano y satisfaces el deseo de todo lo viviente. Adonai bendito, tú eres bueno y generoso.
está cerca de todos los que te claman con sinceridad. Confío en que esta oración llegará hasta ti, mi Señor y mi Salvador, y te ruego que la escuches y la aceptes. Esto lo pido con humildad porque tú eres Rey sobre todo lo creado, y nos has dado a nuestro santo y justo Mesías, Yeshua, hijo de David, de quien invoco sus méritos, para que mi oración sea recibida con favor. Los ojos de Adonai están puestos sobre la gente justa, y sus oídos siempre atentos a sus llamados. Cuando la gente justa clama a Adonai, Él los escucha y los libra de todas sus dificultades. Bendito sea nuestro Elohim, Rey del universo y mi Señor. Amén. Amén.